Bakit? Bumabakan Taitayak pa yung agur-uray dito'y baba. Aguray kamot sa anak pa'y anak ka make up. Apay-pay laang amasapol ng ag-make up ka. Nangangato nga opisyal dagiti makalangan ko italakay. Kababain mo't ano sa anak nga agpapintas. Darasam, tanay aldawan. Pudol tanak dito'y impabadom a barong ko. Di ka lang makaururay. Aglingling utakaon, ay aldawan. Ay, inayada mo't atimag na. Pampanawan nakmot. Nagbayag kamat ngamin amag na. Kibinin nakata nakahilsak. Apay nga menta kung dihils ka. Ay, kasta na tibiyag Siya nga rin ti presidente. Ay, di wala. Anay ka. Ay, ligosak matan. Ay, tulungan na kun. Anay. Unay ka terror kun aya. Ay. Kaano tapay ang makadanon ijay papanantano kasta? Ninsamot na nang dadya magmag na ijay kalsada. Kita akman. Ha? Isungag pa isaw. Na. Apay ngay, agpilay-pilay mag. Sumursurot kan kuana ni tatang. Papananda? Ha? Naipadugmam ni nanang. Isos! Ingkatulungan! Darasam! Anay ka. Nagasgasamat tanto'y tumangkaw. Anay ka. Papanan nyo ngamin aya nanang. Ay, ni tata ang mauti pagdamagam. Anday ka. Anday. Nanang, tumakder kan. Ay, Jackson mapan ijay munisipyo. Anya aya ti aramidan nyo ijay. Mapanak agsapata. Agsapata. Apay nga agsapata ka, nanang. Anay ka. Napili ka nung ngamin ni nanang mo a presidente iti asosasyon da. Anya nga asosasyon day ta. Asosasyon dagiti awan makukwarta na. Ay! Di mo man ibabain ti asosasyon, may. Asosasyon dagiti babakal a napipintas. Dayta tinagan ti asosasyon, may. Sa dino ti pangituludam kadatatang kananang. Ijay kanu munisipyo, manang. Agsapata kanu ngamin ni nanang kas presidente iti asosasyon da. Anya? Isaw ti presidente. Isumat ti imbaga na. Malaing kangarod itulod idanta ni aldawang. Kasi damot amagmag na dita kalsada. Sapay nagpudaw. Ay na, nagadong ti tao. Kunakto magtalala daw tan. Ijay kan asang wanan. Nay, nakatugawon da apo mayor ijay. Ay, sapay. Ay na, bakit? Madin ti angot mau. Di nakman angut-angutan. Mangibabain ka maut. Ay na. Nagalseman ti angot mau bakit? Kan uray siya. Naalsamatan ti payod ko. Ay, urayan niya pa'y tibagbagam. Mapanak ko nagsapata. Ditakan, tamapanak ijay stakes. Nabuya yun ni Nana Loling Idikalman nga imuli ijay stage. Ay, wala ha? Nabuyak Kadwanan da apo mayor. Kan adapay ni gobernador. Nagsikat ni Nana Loling. Presidente ko naman. Anya nga minan tinagan jay asosasyon da. Asosasyon dagiti napipintas ababakat. Dagiti laang babakat ti mabalin ako mapang iti dayjay nga asosasyon? Siyempre babakat nga rod. Sa bagay. Umay ko man ni Nana Loling dito kantina. Tagpay libre tayo man iti merienda. Bakit? Umay nakmatulungan nga agluto Magluto ka lang dita. Aniyayat yar aramidam dita. Nakatugaw kamatlaang. Ay, nakangato pa'y dagita sakam. Manipod ita, sikan ti agluto. Tapay ngay. Sikamot tan ti aginaw. Katsika, anya ngay ti aramidam. Di agtugawak laang agmalmalam. Anya,
Ay, madimat ati kasta. Apay nga ay akala at nabaliwan ti sitwasyon. Kastala ti biyag Apay, nalipata maun asyak ti presidentay. Kat, anya ko mano si ti presidente. Ti presidentay, para baon laang lakay. Anya? So akal pasan nga agluto ka, aginaw kawan, tamapan komitingan, dagiti miyembraw. Nay, papanan nyo, nanang. Di Taman Plaza. Nakahils kayo, pay. Wow, nagbanglo kayo mutang. Inusar kaw, tay pabanglo nga intad mo kanyak iday. Itaman pa'y anagbangbanglo kayo, nanang. Nakaangot kan ay iti presidente nga agat suka. Ay kat nasayaat, tada kayo gayam tinagbalin a presidente. Ibaon kaw dagiti miyembraw. Ibaon nyo? Kastamot na talaga ti trabaho ti presidente. Para baon. Sapay nakahils kayo, nanang. Ti presidente, masapaw anasiksay. Nana Luling! Anya, ulit man ti imbagam. Nana Luling! Apay, di mo pa'y amo asyak ti presidente iti asosasyon may. Ay, amok nana. Kat, apay nga raw ananaluleng ti awag mo kanyak. Ha? Anya ngay nga rod? Nasukatanan tinagan nyo, nana? Awagan nak iti madam. Madam? Ay, numam ngay? Madam, ti kayat kao. Kat no awagan nak iti madam, ingatom day tamay sa akiday-kiday mo. Ha? Adapay kas jay na? Ay, nagrigat mo't nana. Ay, Madam Gayam. Saya atam mo't ti panangibagam. Ay, sapay, agpay libre ak kumakan kay ti merienda. Apay nga gilibre ak. Ay, kat syempre mo't nana. Sika nga ro tinapili a presidente. Idi saan ka pa'y a presidente? Kanayon mo't nga ilibrinak. Day tala ti amom, ti agpailibre. Agpapada kayo laang. Nagpupuskaw ti rupayaw. Ay, kwa kuma, nana. Ay, Madam Loling. Uray may salaang abasit a soft drinks ti ilibrim kanyak. Kan nayunam moten iti biskuit. Talaga nagpuskaw ti rupam. Oh, anya ngay? Inlibre na ka ni Nana Loleng? Saan nga rod? Nagalas ti pa nagsasauna. Papanan na ka no aya? Jakman mo. Agkikita da siguro ka dagiti pada na ababakat. Siguro dagiti kamiyembroan na. Amangan mat no ada meeting da. Siguro. Di nagbalin a presidente. Isumatan di pa nagbalin na nga emote. Nanang, anya ti aramidam dito'y pagsusugalan. Makisugsugala. Apay aya. May kamot makisugal? Saan, nanang? 5 basaklaeng, tanaggapuak nagpasada. Ngem, nakita ka dito ang nakatugaw. Amom ka day. No asinaw, dagito'y kakaduak nga agsugsugal. Puro matbabakot, apadam, nanang. So, dagiti mimbraw. Anya? Miyembrom ijay asosasyon nyo? What? Inawis ko ida nga umay makisugal. Unay kan, nanang. Saan mat anasaya at isursurom kadagiti ka miyembroam? Ay kat, anya kumagay ti isurok sa balay. No mga bakngay, dagito'y ada kwartana. Nanang, kasanungay no maabak da. Ay, di umay dan tumanan agtaya. Ay, kakaduwak. Dito'y asosasyon. Agsusugal tayo na ta. Aging gangada itaya tayaw, akwarta.
Manang, at damat ijay sugalan ni nanang. Ah? Ni, kunak man numapan na mitingan dagiti miyembro na. Agsusugal damat, manang. Isaw tiri na iti sugalan. Anya? Ay, madinsa daytoy a panagbalin ni nanang a presidente. Ay, kababain ka dagiti opisyal. Wan nga rod manang, nang runa kada gobernador kani Apo Mayor. Ay, kababain a talaga. Ay, nasken a mabagbagaan ni nanang. Ibagam da ito'y kinitatang ngar aramidan na. Tatang! Ayan mo! Tatang! Tatang! Anak dito. Ha? Apay nga aglablaba ka? Ay, itayak pa yung aglablaba. Ni nanang ngay. Ay, jak amo tinapanan na. Pinaglabanak nga road. Pati kurtina, impalabana. Ay, mapanmatla makisugsugal ni nanang. Ha? Kunana, adda ka no meeting da kadagiti ka membroan na. Ululbudan na kan ni nanang, tatang. Kat manipod idinagbalahin a presidente iti asosasyon da. Siya ko ti pinagbalin na katulong. Siya ti para laba, para luto, kan para inaw na. Ngam, ay, agtugtugaw laang ti aramidin na. Ay, una yan ayan ni nanang. Madi at talaga ti panagbalin na a presidente. Ay, talaga amade, anak ko. Agaramid kayo iti surat, taik katendan a presidente. Nasaya at tanasangputan kayo dito'y balay, nanang. Adda pa panak, Marimar. Nay, apay nga awit mo pa'y dayta anak mo. Umay ko kumangarod ipaaw-awir. At dangamin pa panak. Nilakay mo ngay. Dua kami arumwar, nanang. Siya, ti pagaw awiram. Ata ni, nagadumat ti impatrabaho yu kinitatang. Sibugan na laang mat dagiti masitas kaw. Kanaglampaso diti unag ti balay. Kalpasan na, digusan na dagiti aso may. Ni, nagadum. Saan ka di atrabaho yu ididagita? Ide, ta sa anak pa'y a presidente. Sa bali itan, Marimar. Siyak nga minan ti president. Iso asaanan a mabalin a pagaw awiren nak iti apukawk. Uray may salaan nga aldaw? Adda papanak. Adda meeting may kadagiti members kaw. Apay ngay, tanimot na nalolingan ti mangidadaulo iti sugalan. Wen nga rod, inawis na pa'y niinang ko. Iso asaanan ang matataw ijabalay, tamapan mo tan makisugsugal. Oray ni inang ko, ijayan sugalan ti papapanan na. Ipambar na ang mapan makimiting. Ngam sabali mo't gayam ti papanan na. Ay, dayta nga rod kat. Ay, pero huwisyo mo tan ti aramidan ni Nana Luling. Iso anasaysayaat nga ikatuntayon kas presidente iti asosasyon da. Kastalaangan ti aramidan tayo. Agpetisyon tayo laangan. O sige, agaramid ka ta agpirmaak. Wala, talaga ang mga ramidak iti petisyon. O sige, tainak ipapirma kadagiti tattao. Saan arumbang nga agbalin a presidente ti kaskan kwa na. Sino pa'y nga tadagiti saan ang nakapirma dito'y a petisyon? Papanang balasang ko. Kwa tata, mapan ko man ipapirma da ito'y petisyon may. Petisyon? Para iti anya? Di kay kumaagong-ungot tata. Ngam petisyonan may ni Nana Loleng. Saan mi ang magustuhan ti panangidaulo na iti asosasyon? Ado kayo na nagpirma? Ado kamin atata. Ngam inak pa'y agpapirma dita abagatan. Agpirma akman mat balasang ka. Agpirma kayo mot kontra iti asawa yo? Ay, wala. Ngam, siya kumaati mo na pinagpirmam. Kaya't ko amaikat ni Loleng kas presidente. Marimar! Adda ka di bulpen mo dita. Nay, apay ti bulpen tatang. Ano niyo? Pagpirmak man dito'y petisyon. Tapno maikataon kas presidente ni Nanang Mau. Ha? Pinitisyonan dan? Wan, dito niyaw.
Agpirma akaon. Ay uray siyak mo tatang, agpirma akman. Ah, kaya't mo mat maikat ni nanang mo akas presidente? Naskan laang ama ikat tatang. Mangibabain nga minon. Jay bulpin mo nga ruden at agpirmataan. Sakbay asumangpet ni nanang mo. Dagete awanan baen. Nay. Apa anak kami suot ka anagawid dito'y balay, Loleng. Penetisyonan dak, dagiti karoba. Nasayaan mat. Anya ti kunam. Apay apinitisyonan da ka. Diya ka mo awan mo't basol ko. Nagsaya at ka presidentay. Nagadaw ti proyektok. Naggagatak pay. Nagagat ka amapan makisugal. Taisaw. Namnaminsan laang mo't dayjay. Uray da kami kat nagpirma kami mat ijay a petisyon. Mangirurumon kayo talaga. Ay, huston bakit? Saan anasaya at asikati presidente? Nga uray anya pa nga asosasyon da ita. Amom no apay. Ay, sandak gayam akayat amadaan iti posisyon. Saan amayan natupkan ka ti anyaman a posisyon? Tadi mo amo ti agpakumbaba. Saan ka apagwadan iti posisyon mo? Anya? Laglagi pang dayto ngay bagak bakit. Agbalin ka apagwadan. Tapno awan ti pakababalawam. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Agbalin ka apagwadan, tapno awan ti pakababalawam. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan. Jonah, agre-ring jay cellphone mo. Sumpatampay lang manang. Ay, jack mo ako dyan jay cellphone mo. High-tech mat ngamen. Umaya ko. Sino nga min ayaw dahi ito umawawag? Hello? Hello, Garlalo. Sino dahi ito Anya ka matan? Apay, dinilit mo dyan number ko dita cellphone mo. Gumurak man kan ka. Ni ka di Freddy dahi ito Hay, ni Freda daytoy. Saan ani Freddy? Kagat-gatang ko nga min dahi ito cellphone ko. Iso po kaw amin dagiti contacts ko. Ay, baro day ta cellphone mo? Una, di baro ang model. Makapaapal ka man. Manuti presyon na, kanang gatangam. Ay, kaya't kumatikas ta cellphone. Nangina ato yung cellphone ko. Apay, ada kwartam. Ay, Nagrigatan ayat ti agtalon. Makabannog. Ay namanong, trabaho kan tumat ngamin at trabaho. No kasto ang nagpudot ti panawan. Agi na nakamat Katanya ngay ti aramidak dito'y balay no aginanaak. Di agtugaw. Wano, agindayon ka di ta sirok ti mangga, ta presko. Ay, jakla ugali ti agtugtugaw nga awan aramiden na. Di, ag cellphone ka manong. Awan asem ko kadagita a gadget. Ay namanong, nakitam la ko madyabaro a cellphone ni Jonah. Ay na, nagmayat. High-tech kan, high-end ka no, kunana. Adda manan baro a cellphone na? Diyak man amukan kwa na. Binulan samat abaro ti cellphone na. Gatang iti cellphone na. Di matmangtad iti igatang iti uray sa nga kilo kumaabagas. Day tangarod kat manong. Gadget ti papapanan ti sweldo na. Ibagak tuman nga agurnaw. Agurnong ka, Juna. Nyamot ni Manungan. Nagado nga ibagam, day tapay. Aglisi ka man kit didita. Tani, ag-selfie Day tala ang gadget ti pakaibusan ti sweldom. Ay namanong, sweldok ti igat-gatang ko. Saan ko adaw-dawatin kada kayo? Ibagbagak laang agurnong ka. Kasano ngay no... Hello? Ay, uwan. Sige. Ita ka man langan. Uray na. Cellphone kala cellphone.
Ay na, nasayahat mang tapi manawin di kontrabida. Kas jela ang matkit, no di mo kaya ti kasarsaritam. Manglimlimo kang adda kasarsaritam kampay idi ti cellphone. Pumanaw adagos. Ay, ituloy ko ket di ti ag selfie. Manang, anya ti aramidin ni John, ha? Oh, apay aya? Isunsamod di ada ijay tuktok ti dakkel abato ijay turod. Anya? Dayjay, oh! Ay, sus! Ay, delikado ijay! Ay, numatinag! Ay, nagngato ati pakatinagan na! Agpicture ijay nga agmaymaysa. Ay, una yan, dadya akabsat ko. Ay, ingkaman anawaan ading ko. Ay, total, agayam kayo man! Anya ti pukpukaw mo? Kunak, bumaba ka, tama nga numatinag ka. Apay, nalipata mo, dyan natinag ditaan ni Mang Gusteng. Nabartot dayjay. Nagtulit-tulit aging gaijay baba. Sa anak mat anabartot. Anya ayang amin, tiyar aramidang ditatuktok ti bato. Agsel selfie nga raw, takabarbaro day ti cellphone ko. O sige, picturean kan, tap numalpasan kat bumabatan. Oh, matinag mo tupay day ti cellphone ko. Sapay nagnina. Sa bagay, dipindot pa ilang na ito yung cellphone ko. Saan la di pindot At dapay galot na nangisit alastiko. Itatang kumot ngamin, natinag na, isuan na bitak. Ang mabalin pa imot apag-teksan, nalagdapay imot kitdi Bumaba kayo dito! Oh, ni manong mo, pukpuk kawandatan, bumabatan. Hey, ni manong ko talaga. Kontrabida. Numatinag kayo ije tok-tok ti bato. Panagkunayo, agbiag kayo pa'y. Uy, Jonah, dangdanggam ka dit ibagpaga ni manong mo? Ala daktuman kit di dayjay abato. Tapno awan ti mapmapan ag selfie. Ay namanong, di mo nga minamo ti uso kay. Uso? Numatay ka mat? Hello! Uwan, o sige. Na. Kita am ti ugali na. Pimanawan. Saan mo't anagring jay cellphone na, manong? Kas jay sa ti high-tech ako nada. Jonah, ay na, nagadulakid din ti ipopost mo a picture mo? Makikita mo't gayam. Di ka pa'y aglay. Umapalak ngamin. Nagmayat day ta kameram. Siyempre, kastala ti biyag no napintas ti cellphone mo, napintas mo ti kamera na. Isu nga rod ti konak. Aywan, mano aya ngamin day ta. Ay basta, nangina. Sa bagay, nangina talaga ti kasta cellphone. Kabailam agatangan. Mas daawak laang, agpadpada talaang mat iti sweldo. Ngam, nakagatang ka iti kasta kangin a cellphone. Anya ngay kumatipakas dawam. Nangalam iti kwartam a pinanggatang mo. Ay basta, secret nga raw. Manang, adda ka din ni Jonah? Adda iti balay, apay aya? Bisin samot. Ay, pakabisian na ko ma. Saan tupay ang nakalaba? Busy nga agsilsilpon iso. Ay, kasta ka di? Ay, wan. Ay, di nan masango nga aramidan dagiti trabaho na iti balay. Saan na makawalis iti arubayan? Kita ma, nagado ti agkaiwara abulong. Wan nga rod, manang. Ay, jakmot nga rod masango. Tagaw awira kiti anak ko. Mapan ko man lakasarita ni Jonah, manang. O sige, ibagang mankit de, taaglinis. Nay, sika magayam, friend. Italaan adlaw nak? Itahayak pa'y anak katugaw ditoy. Kasta aya. Busy ka mo't ngamin nga ag-cellphone. Ay, kastala ti biyag friend. Sikaman mo ti high-tech ti cellphone na. Aywan gayam. Kuna ni manang mo, nga aglinis ka kano ditoy.
Ayun, anya. Ay, adupay gayam tilalaba. Agmalmalam kan samot ngamin nga agselselpon. Ay, sige ngay, nakalabakan. Wala. Mabalin ayamot arumwarak. Nujak pa'y nalpas dagiti trabaho. Ay, biyag aya. Aginat-inat ka pa'y lang dita. Tumakder kan, tagtrabaho kan. Ay, una yan abanog ko ang nagkapoy dya bangkag. Ay, mabisinak paikit din. Juna! Juna! Ay na, Manong. Awan ni Jonah. Nay, napanan namanan aya. Napan ka naman ang nag-selfie, ah. Ije manan ayan tidakkel abataw. Ay, jakam mo. Ay, nakaluto ka din. Siyak tinagluto, Manong. Ta idinalpas ang naglaba. Pimano mutin adagos day dya. Jonah. Hay! Na yan day dya akabsat ta. Ay na, nagmayat at talaga day ta cellphone mo, Juna. Aging gaita, umapapalak pa'y laang. Ay na, ado ti umapapalakas kan ka. Adamanan day to'y abumbay. Ayan na. Day tao, nakamotor, agsubli-subli ditoy. Ha? Ay sus, ibagam nga awanak no may agdamag. Ha? Apay, si kaayati ka sa pulan na. Ay basta, ibagam nga awanak. Apay nga aglamlamang kamatan. Ay no, di ko kamkamalay. Ibagam nga awanak. Wanan, wan. Dito trabaho, Juna. Baka ibang June ang sinasabi mo, ma'am. Maliit na babae, maitim, pangu ilong, kulot buhok. Siya yun, di ba? Ang June na namin dito'y matangkad at mapudaw at matangos ang ilong at straight ang buhok. Ha? Dito naman sabi niya opisina niya. Ay, ibang June na yan, madam. Saan ko hanapin yung Juna na yun? Bakit ba? Bakit mo hinahanap si Juna? May utang sa akin. Ha? May utang siya sa'yo? Magkano ang utang niya sa'yo, madam? Cellphone, utang niya sa akin. Ano? Yung mahal cellphone niya, utang yun. Anyamot da ya Bombayon. Inaramid naklauna yun anaalas at tao. Kasanumat nga men, adda utang mo kan na. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ha. Utang matgayam det ipalpalastog mo a cellphone mo. Na, taulitan na pailaang mo. Imbag kumamat no bayadam. Awan nga rin pagbayad ka. Ay, subli-sublian na kadayjay nga umay singiran. Ilang mga ka, nagado a paglumangan. Ay, Juna, tilan tumat nga min ar-aramidam. Ni, adamot si Mardang a motorsiklo dito'y batog di balay. Pwede magtanong? Bakit po? Hinahanap ko si Jonah. Dito daw nakatira. Best friend ko yun. Yung maliit? Oo, maitim. Pangu ang ilong. Ay, huwag ka namang ganyan, ma'am. Masyado mo namang minamaliit yung kaibigan ko. Saan yung bahay niya? Yun oh. Asan? Yun, yung nasa dulo. Yung marami halaman? Opo, yun. Sige. Salamat. Manong, dito'y kan ruwar amangan. Napres-pres ko dito'y. Anyang amin ayaday tasidaan. Dinengdeng. Kalutluto. Iso anak po doon. Sige. Dito yakon ruwar amangan. Nay. Ne. Adda Bombay. Nay. Awan mat utang ko iti Bombay. Ne. Nay. Manong, umayan dito'y ayanta. Ay, kasaritan man. Ibagam asaan ta nga umutang. Narigat ti adda utang na. Sige Manong, takasaritak. Ay, ano pong kailangan nyo, ma'am? Ako singil. Ha? Wala naman kaming utang ah. Kapatid mo si Jonah. Ay, oo, ma'am.
bunso namin. Malaki utang niya sa akin. Ay, kami nga, walang utang. Siya, meron? Yung cellphone niya, utang niya. Tinataguan ako. Ha? Ay, ano kasi, madam? Anya ka nun ay jay, ading. Ay, kwa manong, ni kano na. Ada utang na. Kat cellphone ti utang na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Ipalawag mo iti dayta Bombay. Sige manong. Angam. Kasanungay nga ipalawag ko. Nasaya at tanagawid kan, Jonah. Talaga pinadpadaanan ka kat. Ne, apay-api nagpadaanan na. Wan taadda Bombay nga agdamdamag kan kay tay. Insurok ati balayo. Gaya mo dayjay? Anya, Jakam mo. No asino kadamanang mo, wano ni manong mo, tinadanon na iji balayo. hala. Oh, apay akan lahat ang nagdanag ka. Ay na, friend, ilamang na. Apay, Sigurado nga tandak damanong kan manang kaw. Dakkel nga minti utang ko iti day Bombay. Pangalaam ngay iti pagbayad mo iti dayjay a Bombay, ha? Gasam tinginan na tinalam a cellphone? 65,000 pesos? Kundi pa sikat ka, utang mat gayam. Manong. Aguray ka pa'y manong tasyak pa'y ti agungat. Check mambay, ado ti kayat ko ngay baga. Siyak pa'y, talagang agburburak ti darak iti daytoy a babae. Ha? Sikaman langan. Jonah, apay na masapul nga agutang ka iti kastek Aguray ka man. Siyak ti rumbang amang ibaga iti dayta. Mang panunot ka mata iti sa baling ay baga, manong. Aguray kayo. Da kayo man langan tiyaga pa. Agtugaw ka dita, Juna. Denggem dagiti ibaga may kakin ni manang mo. Ay na, ang sinublat kayo lakit din amang banbanikas kanya. Sayo itudo-tudo to'y rupa. Rumbang laang daytakan ka, Jonah. Tapno maamwam asaan anasaya at tinaparam mag-atao. Ay, laglagi pang ti pagsasaw ako nada, Di mo ipasikat tinangina agamit mo no awan tumot lati pagbayad mo. Hayte. Simadot ka pa yun, gapo iti dayta gadget mo. Nga inut-utang mo matgayam. Iso arumbang nga agpanunot ka, Jonah. Di ka umutang, iti di mo matkabaanan abayadan. Naawatam? Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! O tatang, ijay ton balay daan ti maluti pagdagusan nyo, inton agbakasyon kayo kininanang. Tapno mapadasan nyo mat ate agbiag akas labak nang. Ay na, kasla kababain mo't. Kitaan nyo Kitain nyo di impose ni Auntie Malo a picture di balay da. Oh, kita akman. Dahito tatang, Ay na. Nay, talaga apang baknang abalay. At dapay swimming pool na. Ay, talaga abak nang ni Antem Amalaw. Ay katkas tala ti biyag tatang. Ta-arkitek nga ro di asawa na. Kat ni Auntie, chef mat iti dakkel a hotel. Katsay balay nga da Antem Adelaide. Ay na, nailit ijay tatang. Takop-takop jay balay da. Kan talaga abasit. Anya, Ijay balay da Auntie Malo. Adda internet na. Kan dakkel jay TV da. Kasla agboy-boya kayo iti sine. apay, awan ay ti internet ijay balay da Antem Adelaide. Awan tupay. Uray black and white at TV da. Ni, mabiit lang tatang. Song batak ni Auntie Dalin, isuto'y umaw-awan. Hello, Auntie! Hello, anay. Anya ngay. Matuloy nga agbakasyon da tatang kananang mau. Ay, ikwa.
Ay, uwan sa, ante. Ibagam kadakwada nga umyandan ton dito ibalay. Sige, ante, taibagak. Ibagam ano ka ano, tama panmida sa batan iji terminal. Uwan, ante. Nanang, matuloy ka nung agbakasyon da, Uncle Pedro? Di da pa imot amaw no kaano da nga umay. No umay da. Aglivak pa ila ang iji trabaho. Tapno maipasyar ko ida. Day nga raw ti imbagak ka ni ane. Siguraduan tamot nga aginjoy da no umay dag bakasyon ditoy. Nabayag asaan daan nakabakasyon gapo iti pandemya. Pudno day ta. Ay nasaya at mo ta makapagbakasyon dan. Tapno agkikita tayo manan, kalpasan iti mano atawon. Ay na, nagadun ti insend ko a message kin ni Auntie Malo. Ngam saan mo ta sumunsungbat? Ang mga nubi sila ang iti trabaho na. Kasta dagiti baknang, awan ti oras kan panawan da makiistorya. Awan ang naka-online man. Urayam Mapan kayo nga rod agbakasyon kin ni Nanang. Nimot Auntie dalin ti agkaraawag. Nga ijay kanubalay dati umyanan nyo. Ha, kasta aya. Uwan tatang, ipashare na kayo kano ijay ni Donna. Dungay ijay balay daan tem adalin langan ti pagdagusan may. Ay na tatang, saan nyo ma-enjoy ti bakasyon nyo no ijay kayo nga agnaud. Awan ti aircon iti balay na. Amangan no mabisinan kayo pa ijay. Imbag ijay balay daan ti malua, tanawad-wad ti naimas amakmakan. Chef ko naman. Honey, umay ka no agbakasyon, tay kabsat ko ani Pedro. Jacob zat mo at taga-probinsya? Wen, umay da ka no nga rod. Duada nga gasawa. Anya nga iti aramiden da ditoy. Agbakasyon da nga rod. Saan tamat amat tatao dito'y balay? Iswa nga no umyan da dito'y balay. Ibaga masandang agbayag. Tawan kadwada. Aglugan kamay itibas ka ni Nanang Mau. Aywan gayam, nag-reply ni Antem Malaw. Wala ang magti-reply na tatang. Ididinamag ko no mabalin kayo ang mapan-igibalay da. Kasjay lang, ay una yan. Busy siguro Takas di lang ang magti-reply na. Dahil tajay bas apagluganan may kanina Nanang Mau. Awan tatang, iso day ta. At to'y titikat yun. Nakabayad ka kadain iti pamasahe may. Wen, makaala ka ayamat ititiket. No saan kang agbayad. Sige nga rudan tatang, inkay agluganan. Honey, addansan ijay balay da Pedro. Nakasangpat dangatan? Ay katun Anyat orasen? Bayam ida nga aguray ijay. Mangantapay dito'y paborito ta restaurant. Daytoy tirigat na no fine dining, honey. Nagbayag na nga i-serve ti order. Mano aya nga aldaw nga agyan da ijay balay. Ay kat makalawas siguro. Nagbayagan. Anyalaangan nga iti aramiden da. Sige. Kasaritak to ida. Manong Pedro, nabayag ka di anagururay kayo. Nakasangpat kamay iti alas 4 ti malam. Medyo nabayag mo't Pasensya kayon. At da ngamin napatag ngay naramid mi. Maawatan may. Kat, nangan kayon. Ay, saan pa'y nga raw? Mabisin kamay. Kasano nga rod daytan? Nalpas kami anangan kan nila kay ko. Kat no ibagbagan ni Aday, analaing ka nga agluto iti naimas amakmakan, ta chef kakanaw iti dakkal a restaurant kad hotel. Trabaho klaeng dayjay, Manong Pedro. Da kami kan nila kay ko, saan kami ang matatao dito balay. Iso nga iti restaurant kami amang mangan.
Kasta ka day. Wen, umay kami lang maturog dito'y balay. Kat, saan kayo nga agbuy-buya di tadakkel at tibiyaw? Kuna ngamin ni Ana dakkel ka na day tibiyaw. Kat kayat mi kuma apadasan ti agbuya. Ay, sayang ti kuryente. Dito'y syudad, masapul nga agimpad ka. Tanangin na amin agagatangan. Kasta gayam. Kat jay swimming pool yung nakitak kat talaga nga adadanum na. Ay, adda talaga. Agam masangumi ayat aglangoy dita. Busy kami. Display lang jay swimming pool mi. Tapno ibaga dagiti ka aruba abak nang kami. Kat bak nang kayo mat at talaga. Ay na ado tigas-gastusan mi Manong Pedro. Sige. Mabit lang tamapan ko kita dyan na bati at tinapay iti ayan ti ref. Dayjay langan ti pangrabyan nyo. Kat, nagturugan nga'y dagiti abwisita? Ay unay kamutan hani. Buwisita ko na mutan. Kasta mo ta talaga. Perwisyo ngamin dagita abisita. Pinaturog ko ida ijay salas. Nagaplag da ijay. Ay, ibagaman kit di kadakwada. Ano adda sa bali a pagdagusan da, ijay daan. Unay kamutan. Mabainak mo't amang ibaga iti dayta. Kabagyak ida. Kabsat ko ni Pedro. Wen, amok dayta. Ngam amumat. Saan tayo anarwam nga umawawat iti bisita dito'y balay? Aganos takadi. Sana bale, agawid dan tumutlaan. Hello, Insan. Hello, Insan. Mapan mo man lasukunan ng datatangkin na ng igibalay da antimalaw. Sige, Insan. Kuna kami no ijay dabalay nga umyan. Kaasi damot ijay balay da antimalo. Panawan sang putanda. Puro kano tinapay tikan kananda. Ay? Unay mo't daytan? O sige, Insan. Mapan ko idasukunan. Ay, nakaangos akmat laeng. Awandan dito balay. Nasaya at mat. Asino nga iti imay nang sukon kadakwada? Ni Donna, kanakak. Aya, linisam analing deta nagid iddaanda. Kanuray pa dyan nagtugtugawanda. Ay katuwan i-disinfect ko ba ay? Di mo laam mo. Ang mga no addamat skin disease da. Ay, delikado na asakit. Ay na, nasaya at mo't na nakabisita kayo. Idi po'y pinagpadaanan da kayo. Ijay kami pa'y balay da malaw nga imyan, iti dua nga aldaw. Basit lang da ito'y balay may, ngam adain reserba may apagturugan nyo kun ni Manang. Kasta aya. Kat inton bigat, ipasyar da kayo dito'y. Ado, di pang ipasyaran mi kada kayo. Ay na, nasaya at ka talaga. Ay, do na! Nakaluto ka din! Wala lang. Ala, amok amabisin kayo. Iso asinapa mi tinagluto. Nilakay mo nga'y mat. At dapat ijay trabaho na. Ngam sumangputan inton madamdamad ay jay. Maragsakan mo't makakita kada kayo. Nene. Apay nga iwag-wawag mo dagita gamit mo. Adda birbirukak. Anya day jay. Jay jamante asing ko. Jay ginatang mo ijay abroad, edi nagturta. Wen, napukaw kun samutan. Kat no nagngina day jay. Wen nga rod, milyon ti balor day jay. Oo. Ay, milyon, milyon ti balor day jay. Oo. Kat saan nakangarod akita-kitaan iti kasta. Milyon lang ano milyon. Napukaw nga rod. Kat, asino tinagbalin a bisita ta dito'y balay? Alangan mo't ani Manong Pedro, kanjay asawa na tinangala.
Awan imbaga kakasta. Ngam isudalaang ti adda dito'y balay a pinampanawan ta. Wanan niya. Surutam ida. Barang adda pa'y jay diamante asing-sing mo. Kat saan da pa'y nga inlako. Ay na, makapabanaw mo ti agpasyar, ngam naragsak. Adugayam tinapintas a pagpasyaran ditoy. Wan uncle. Ado dagiti turista nga umay ditoy. Nadlaw ko nga ruday ta. Naulimok pa dito'y lugar may, uncle. Ala, ibagak tuman ka ni anay nga umay tumat ag bakasyon ditoy. Kanayon kong awisan. Busy mat kano iti trabaho na. Wan, kasta na day jay akasinsin mo. Dandanay di na kayat ti aglangan iti trabaho na. Agpada kamin a workaholic, uncle. Oh, inton bigat. Sa dino ti kayat yung apagpasyaran tayo. Sika man balasang kao, sika ti makaamaw. Ay na, espesyal mat amin dagito ipaspasangoy akan kanan may dalain. Ay, kat siyempre, amanong, taita kayo laang ngay may nagbakasyon dito'y ayan, May. Nay, jay samat kot say damaluday ta. Apay ngay nga imbay da. Sigod mo't adida kayat ti umay dito'y balay dagita. Nay, isaw nga agpaisaw. Ay, aguray nga road, tasabatak idamanong. Imbag mo't na nakapasyar kayo dito'y balay. Adadamanong Pedro ijaunag. Amok. Ay, ayabam anila kay mo. Saanen tamabiitak laeng. Adala kayat ko adamagan ka ni Manong Pedro. Ay, mangan kayo pa'y Ay saanen. Anya ngay kumati may pasango yung anaima sa makan ka na kami? Ay na, marigrigat kami laeng. Ngam nasaya at kami amang pasangbay iti bisita. Ala, umay kayo. Umunag kayo. Nagado ti makan. Adang amin bisita, May. Ay, isong agrigrigat kayo. Tanabuslon kayo launay iti makan. Anya day kunam adamagaw malaw. Mapukpukaw jay diamante asing-sing ko, Manong Pedro. Ay. Awan innal alamay. Da kayo laang matibisita mi ija balay. Ay, unay katilawan may, anapan ijay balayaw. Nakabasol kami pa'y kitdain adi na oras. Amangan mo't no nalipatam laang tinangi kabila malo. Amok ti pangikab-kabilak ka nagitig gamit ko. Sana mabalin na basta mapukaw dayjay. Diamante dayjay, milyon tigatad na. Kat, anyangay, adda ka di jay diamante? Awan. Kung nagtumutkan ka, analipatam laang tinangi kabilam. Wan siguro. Laglagip hakat. Kasla malagip kun tinangi dulinak. Kung nagtumutkan ka, kasla. Kita tulangan iti bagko anangina. ay, kabaw ka talaga. Nala, partakam nga ruti ag-drive. Takitaak no adda ichay. Ay na! Adang agpaiso ditoy. Honey, umay ka! Ayan na. Dito'y bulsa tinangin, abag ko. Ay, kababain pa'y kit din. Ta pinabasol mo ni Pedro. Wen nga rod, ako nakno na po kawan. Ay, nagngina daytoy. Amok anangina. Isungan an nadamday ta. Wen, mabaina ka. Ta pinabasol ko da Manong Pedro. Sapay agawid dan. Dagiti iyawid yo, Manong. Itad muntuman ka ni Ani daytoy, ta pagpapintas na ka, no?
Ay na, nagadundag ito'y nga iyawid may. Ay kat kastala ti biyag pagraranudan ti adda. Ita kayo laang mat ngamin nga umay agbakasyon. Amom dalain, adayaw ti trato yaw kada kamay, ngam jay trataw kada kami ni malaw. Dakal nga agpaiso jay balayda. Ngam dandanay saan da kamay, akayat apasang bayad. Kastala ti biyag kunak manen manong. Adda baknang akasta unay ti imot na. Adda mo't baknak asaan ana imot. Baklang dang agpaisaw, ngam naiimot damat kadagiti kabagyan da. Napasikat dapay Iso nga amo yun ton inton maminsan manong. Dito'y kayon ton balay nga agdiretso. Wan, ammo main. Kitain nyo pinabasol na kayo pa'y anangala iti diamantina. Rumbang nga ron ti kasta nga aramid da. Ay, narigat akabagyan ti kakasta at taaw. Kasta la ti biyag ako nada. Kantay ko nada nga rudan. An-anwam ti baknang akabagyan no imot mat anamin pinsan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. An-anwem ti baknang akabagyan no imot met anamin pinsan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Nenita, ayan ngay dagiti apo ko. Apayatidak mo't lao may sabtunan. Siya kon, ti umay mang sabat kada kayo, nanang. Ay dagiti apo ko, ti kayat ko nga umay magsabat kanyak. Ayan da, aya. Adda nga rod ije unug. Ay kunak man no agay ayayam da ijeruar. Ay nananang, dadakulan dagiti apo ko yo. Ay, nagbit dadi makal. Kastala ti biyag ananang. Tagtultulid mo ti aldaw. Nagbiitan ti panagtulid ti aldaw. Nanang, dagiti apo ko yo. Nay, apay ngay, tanakadumog damot latan. Anya ngay tinagan dagito'y apo ko. Anje, Juna, adda ni Lola yo. Lola, Ay, Jonah, adda ni Lolam. Lola, Nay, nagdumog damanan. Kaslasan da maragsakan nga imayak Anyaya ti aramidon da, tanakadumog daman. Ay nananang agsel-cellphone da. Iso day tapinpindutan da. Nanang. Ay, kunak no umay dagmano. Oy, Anjay, Jonah, umay kayo agmano kin ni Lola yo. Manang Angie, agmano ka kano? Sikan ibang nakpay laong. Na, anyan ti mapaspasamak dito'y lobong, ninita. Apayakas to'y matan. Dayta nilakay ko, nanang. Ayan na. Lakay, agsao ka man mo. Adda ni nanang. Yo! Anya, yo! Ay, adda ijay salas nanang, nakaigda. Ay, aksil-silpon matlaang. Kasta dagiti kabalay ko ita. Nakadumog dalaangan agmalmalam. Ay, saan da pa yan nga amaw nga agmano? Nilakay ko, awan ti amunang aramidin no saan nga agsilpon. Apay ngamin nga imuso ti kasta. Ay, nga rod nanang. Kitain nyo nilakay ko. Naka-aircon pa'y. Anjay! Anjay! Apay aya! Ayab kayo nga ayab! Ayab nga! Itaakla nga agayab. Inka man alaan jawales. Ni Jonah matan Apay asyak ti ibaon nyo. Ni Anjin Ay, siyak man laangan ti mapan mangala. Tanay kababain mo't kada kayaw. Nagsagot kan tumat ngamin. Si kakit di
Day talag cellphone ti amom. Nakarkaro ka Di mo tupay amo nga aramidon ti assignment mo. Nagsao dyan na laing. Si Kantupay, puro 75 ti grades mo. Lakay. Lakay, kunak. Kunak. Masapul nga ulitan nga ayaban ka. Ibataman nga min data cellphone mo. Di ka pa'y makasaritan anasayaat. Aggi-games ak nga, Rod. Ada papanak. Iyag da inton madamdama jebil ti kuryente. Ang mga nunakadumog kanto man latan. Di mo mangag ti panagayab di agiwarwaras iti bel. Mangag ko, bakit? Apay kit din asaan. Ay una yun aya, di mo pa'y ngamin maibabaday ta cellphone mo. Ala, mapan kan ijay papanamon. Masapol pa'y aya abilinan nak. Amok ti aramidaw. Pare, adda ko maibagakan ka. Pagsaya atam daytoy. Ay unay kan pare. Naabak akon. Sayang jay pustak. Sayang. Niya kamatan. Busy ka mo't dita cellphone mo, pare. Anya ayat ibagam, pare. Umay ko ibaga. Ano, kayat mo? Ag-apply kan iji opisina may. Kasapulan da ti may sapay a driver. Ay anya kamatan, pare. Sayang manen. Naabak ka manen. Sayang talaga. Anya nga pare. Interesado ka kaday? Ay unay kan pare. Anya ayat ay bagbagam. Saan kan samot nga interesado pare? Ibabampay ngamin aday ta cellphone mo. Ha? Ni Mami, agit ikis. At pukpukaw, ang mga natinag. Oh, ni mami yo. Naan ano? Intay kitaanan Daddy. Mami! Oh, apay bagat? Kunami no natinag ka, Mami. Nakatakdar ka mo't lagayam. Overacting kamat bagat. Permi mat ikis mo. Ay, kasano ajak agikis. Kita manday to'y babayadan tayo iti kuryente. Kita ni. Apay aya. Umanay ka di aya day ta apagikisam. Nagdakkel ti bill tayo iti kuryente. Pangalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Oo, saan kayo nga agkikinita nga agama? Daddy, nagdadakkel mo tundag iti mata ni Mami. Makapada naggayam no agungot ni Mami itan. Si Kachudorico! Apay nga itudunak matan. Ala, kinompleto ni Mami tinagan ni Daddy. Agtrabaho ka! Awan ti pagbayad tayo iti kuryente. Kat agtrab-trabaho akmat bakit? Anya ti trabahom? Dayta online gaming? Isardang mo day tawon no saan? Ha! Bilangan ka, Chudurikaw! Isardang mo dayta! Oy, bawal ka nun ti ag-cellphone kuna ni Mami. Bawal ano maamon na? Usaran tala ka no iti module ta. Kat si Kangay? Italaang mat. Ipulong kan tupay. Ipulong nakta, ipulong kamot Sige, tano awan riri. Awan pinulungan. Game! Ag-cellphone ta, aging kat kayat ta. Anjay, umay ka man dito. Oy, ay ayaban na ka ni Mami. Di ka tagtagari. Di na ta makita dito'y ayan ta. Yun na! Umay ka man! Shh! Saan tang agpakpakita? Tapno ni Daddy ti ibaon na. Di na mo nga addatalaang dito'y. Lakay! Lakay! Chudorico! Apay, bumugkaw kapay. Hayawanan! Jakon maibaon dagiti anak mo. Itay pa'y nga ayabak nga ayam. Ngam awanda, saan da sumungsong bat? Apay aya nga main. Ibaon ko nga rod ida nga aglinis ijay silid da. Kantulungan dak nga aglaba. Agar aramid da iti project da. Agar-arami da iti project dawan no ag-cellphone damanan. Ala, umay ka. Ne, apay asyak ti ayabam. Si Katimang tulong kanyak nga aglaba.
Jak final pass day to online game ko. Nukasta awanan ti mayat at tumulong kanyak kada kayaw. Madamdama, lapasak lang day toy. Day tati Bilmi iti kuryente nanang. Mano aya. Ay, jak unay mabasa. Inem aribo nanang. Ay, nagdakulan. Wen nga rod, 2,000 laeng iti. Ngam ita inem aribon. Agasamat ngamin ngay, di agmalmalam kan agpatpat nagngagir erkon dagiti aga amak. Ay, kabayada mon Awan pagbayad ko nanang, tawan mo trabaho nila kay ko. Dayta katirigat na. Wen nga rod nanang, ay nagbayad akpay itibil ti danom. Ay, anya nga iti maitulong ko kan ka. Tilang may bagak. Ibaon mo nila kay mo nga trabaho. Sana rumba nga si kalang ti mangibaklay kanag iti problema yo. Mami, ni Jonah, agsangsangit. Madama ak ngagluluto. Di na ko may disturbon dito eh. Pinagsangit mo man siguro na. Nasakit ka no ti ulo na. Dayta, kasi cellphone nyo. Ilang mga dakto pa'y ngamin. Adda ijay, nakaidda ni Jonah. Talaga nasakit ka no ti ulo na, Mami. Ingka na ipadoktor ni Jonah, bakit? Mangtid ka, iti pagpadoktor na. Pangalak nga iti kwartak. Kunak man no adda kwartam nga agon online games. Kanayo nakamaabak. Kat anya ngay nga rod ti planom. Anya plano? Tila damdamagam. Awan apulos planom? Di mo planuan ti agbirok iti trabaho? Awan pa iti planok dayta, bakit? Kat kaano kantong agplano? Inton naputdan tayon iti silaw kan danom? Anya ti ko na di Dr. Jonah? Iso ka no nga agsaksakit ti ulok. Gapoy ti kasi cellphone ko. Nangaton ti grado ti matam. Iso nga addata ita dito'y pagpaaramidan iti eyeglasses tagparukudan iti sarming mo. Ay, isumot lagayam adya kun makabasa no adayo, Mami. Ne, apay ngay. Awan matandanom dito'y gripo. Awan mo't silaw, Daddy. Brown out. Siguro Sapay saan ko na-charge de cellphone ko. Amangan no agmalmalom da iti a brown out, Daddy. Bakit? Aginggat anya nga oras dito yung brown out aya. Sapay nagpudot. Awan aircon. Damdamagam lakay, no aginggat anya nga oras daytoy brown out. Wan talobat jay cellphone ko. Aginggat makabayad tayo iti bill. Ha? Anya? Saan ka nagbaybayad? Kat, awan mat pagbayad ko. Iso nga anusan nyo ati agpaypay, ken agaramat iti lampara iti rabi eh. Ay nalakay, aggagatang agtrabaho. Tapno ti biyag tayo umasenso. Oy, papanam Jonah. Agliblibas ka man ng arumwar. Inaklamaki ay ayam. Tulungan nakpay nga agsakdo. Awan pagluto ni Mami. Apay nga agsakdo pay laang. Adamot danom tayo dito'y balay Awanan! Naputod ti kuryente kan danom. Tasaan tayo ang nakabayad. Iso nga umay ka. Agsakdo tapay. Sakbay amapan ka maki ay ayam. Darasan nyo apunuan daytoy drum dito'y unag. Kastamatan jay drum ijerwar. Nagadumot ton, Mami. Ay, saan kayo agreklamo? Rumwara kon, Mami. Inton madamdama. Ala, umaikan. Inta pa eksakdo. Makapabannog tiyag sakdo. Si kamat timang puno iti drum di tarwar. Ay, nagrigatan ti kastoy abiyag. Aganos kayo Nagnamay kayo iti. O sige, inak agbirok iti trabahok. Tapno makabayad tayo iti kuryente. Rumbang laang. Nasaya at mat na nakapagpanunot kan.
Ay, jak maanusan ti agpay-pay-pay ang maturog. Pare, Apay pare. nasaya at matalimabas ka dito'y balay. Mapana kung iti trabaho pare. Aywan gayam. At dapay ka di bakante jay kumpanyayo. Isarak nakman. Kayat mo asawan pare. Kayat mo ti agtrabaho? Wan pare, kasapulak ti agtrabaho. Sige pare. Agkuyog tan amapan iti trabaho. Tapno agpa-interview ka. Wan man pare, agyaman ak unay. Jonah, adda nagsardeng a tricycle iti sangwanan. Ha? Ni Lola! Ha? Sige, umay ka! Inta sa batan! Lola! Ay, nasaya at mata sinabat dak. Apok. Agmano kami, Lola? Kaasyan na kayo ti Diyos, apok. Siya kundi mangawit ay tabagyo, Lola. Ayan ni Mami, yo. Napan iti palengke, Lola? Ni Daddy yung ay. Napan nagtrabaho? Ay, nasaya at mata. Adan kuryente, yo. Addan Lola? Ay, nasaya at no kasta. Ay, puro kayo mat ngamin cellphone. Saan Ay. itan, Lola? Tumultulong kami niti trabaho iti balay. Rumbang laeng Kasta, ti rumbang nga aramidan nyo. Tay kunada nga rudan. Aggagat ka nga agtrabaho. Tapno ti biyag mo, umasinso. Wan, Lola? Di kay agsadot-sadot. Tapno sumaya at tibiyagyo. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Aggagat kang agtrabaho, tapno ti biyag mo, umasenso. Tampok dito'y programa tayo. Kas tala ti biyag!